Mir héieren aus de Kulissen an der Chamber, datt déi Parteien wuel no bausse vu méi particiativer Demokratie schwätzen, datt d'Leit misste méi agebonne ginn an déi politesch Decisiounen, mee mir héieren awer och gläichzäiteg, datt opgrond vum Referendum vum Juni virun zwee Joer déi selwecht Parteie grouss Angscht hu virun der Meenung vum Bierger. An duerfir héiere mer aus de Kulissen, datt et wënschenswäert wier, et gëtt esou dorueter geschwat hannert zouener Hand, wann d'Parteien an hir Wahlprogramme vun déi nächste Joer, vum nächste Joer vläicht gutt berode wieren oder vläicht eng Idee wier, fir an de Wahlprogramm de Referendum iwwer d'Verfassungsreform net méi dranzeschreiwen. Mir wëllen hei kloer soen, d'ADR wäert dat a säi Wahlprogramm schreiwen, datt eng global Verfassungsreform nëmmen ënnert der Konditioun vun der Zoustëmmung iwwer e Referendum vum Vollek kann a Kraaft trieden. Firwat soe mer dat? Ma fir déi aner ze warnen a fir hinnen eng Chance ze ginn, datt se gutt berode sinn, dat och an hir Wahlprogrammen erëm ze schreiwen, datt eng Verfassungsreform nëmmen iwwer e Referendum kann zustan kommen. Well se musse jo wëssen, wa si net iwwert d'Chamber e Referendum decidéieren, da wäerte mir alles maachen, datt iwwer eng Initiative populaire déi noudeg Ënnerschrëften, an déi kimen an dësem Fall, dat sinn ech 100 Prozent sécher, zesummen, fir datt mir e Referendum kriten. An dann hätte mer awer e Referendum a se wiere ganz, ganz staark blaméiert. Dat heiten ass also elo e gutt gemengte Rot un d'Adress vun deenen anere Parteien, datt se gutt berode wieren, an hir Wahlprogrammen de Referendum aschreiwen ze loossen.